ciencia lo que cuento cuando le saco la cuenca. Y este tonto siempre aparenta, no sabe que cuando rimo pierdo cuenta. Ey, primera ronda, eso no tiene coherencia. Hace un videoblog explicando los formatos porque en el formato da vergüenza. Así que no me jodas, no me jodas. Porque lo que yo hago es bueno cuando suelto mi dinero, sabés lo que rimo tranquilo, vos te vas para atrás. Y vos me hablás de que conoces el barrio si sos un trolo. Los perros también salen a la calle, pero no pasean solos. Y vos te tienen con correa, este tonto no pelea, se lo lleva la marea, bobo. Y yo lo acomodo con un codo, y yo lo acomodo con un codo. Estoy gordo porque tengo para comer, porque yo no soy pobre y ¿qué le voy a hacer? Pero que me va a entender un nene de papá, que papá le dio todo. Sabes que rimo tranquilo si vuelvo a la escritura, porque soy bueno cuando me meto a rapear en esta cultura. Y yo sé que contribuyo a la Argentina y a la cultura. Me contratan para traer la escoba y levantar la basura. Sí, basura. Basura. Videoblog dentro de YouTube con reproducción no es cultura. Basura. Basura. Está gritando el descenso, señora, a ver si se apura. Y bailo. Y bailo. Yo dije que era del infierno y te lo dejo de verdad solamente cuando hablo. Porque soy la bestia de hardcore como Papo, poseído por el diablo.